Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче шкул пӗтерекенсен савӑнӑҫлӑ каҫ иртрӗ. Унта тӗп хулари чи маттур ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. 400 ҫамрӑка хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тав хучӗсемпе чысларӗ. Ҫын пурнӑҫӗнче асра юлмалли самантсем чылай. Вӗсенчен пӗри шкулти сыв пулашу каҫӗ. Шупашкарти яш-кӗрӗме тӗп хулари ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ чи малтан пухрӗ. Унта Раҫҫей, республика, район шайӗсенче иртнӗ тӗрлӗ предмет олимпиадине, спорт вӑййисене, ытти конкурссене хутшӑннисем кӑна мар, патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсенче 100 балл пухнӑ яшсемпе хӗрсем те, республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнисем те пулчӗҫ. Пурӗ 400 ҫамрӑка чысларӗҫ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов вуннӑшне уйрӑммӑн палӑртрӗ, хаклӑ парнесем парса хавхалантарчӗ. Шкул пӗтерекенсем уява хӑйсен юрри-ташшипе илемлетрӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал Шупашкарта 2773 ҫамрӑк вӑтам шкул пӗтернине ҫирӗплетекен аттестат илет. Шкул ҫулӗсенче вӗсем хӑйсен пӗлӗвне малалла тӑсма ҫирӗп никӗс хывнӑ. Ун пеккисем ҫӗршыври сумлӑ аслӑ шкулсене ҫӑмӑллӑнах вӗренме кӗрӗҫ. Паянхи куна илсен Шупашкарти шкулсенче 11 класс пӗтернӗ ачасенчен 83-шӗ вырӑс чӗлхипе, математикӑпа, историпе, биологипе тата информатикӑпа 100 балл пухма пултарнӑ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен лайӑхрах. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.